Welcome to the leading site news. Diphu Govt Boys Higher Secondary School along Higher Secondary School asatlang angthek 87.73% an kachepale dun. Aningkan wangason daktari pining 2026 aningkan aparman Higher Secondary asatlang angthek jangmipo ni phaing corner cap arni sadlang angthek paklang pontang lo. Lasonsi Karbi Anglong along Diphu Govt Boys Higher Secondary School sitami kibanai mate arta ki ongnai esbolo pule jongdam data henone. Lasonsi pining 2026 Higher Secondary asatlang angthek First Division abangke bang hokebra truck Second Division abangke Harohini da trokep lapen Third Division abangke bang Pharu sida cricket home kadok kawe phai Haro plira encourage recap abang pu bang phiatum Higher Secondary School asatlang chepondun kadok kawe 87.73% an chepale donsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School aphan nong mewan pilo pusi Diphu Govt Boys Higher Secondary Principal Hilary terangpen perangke atum kohorida mahut nang pacini dun. Tangte Diphu Govt Boys Higher Secondary School Principal Hilary terangpen kaninggi ponalam thele arju ponsinan. Chorolok ngutong ke bangapot. Dak niltama school lake Diphu Government Boys High Secondary School. Wamen pensi osamartum lo Charlie bon. Lapen labangsa school lake penang an ban lo. Karbiang long bong. Isi ke banaya school pule ba ongdung ba kapre ke ban school bando ta helang stamela ta isi ke ban school lo lasi kedam tang penanganan ingkan pen result lason se chingthur pon bom sa se nilitum thelo metric result ta kedam tang ningkan pli pen ke result non ko ke la ningkan pli an ke misen asan se nilitum la chithek pon long bom lason tha si pinita Higher Secondary result klang lo lapen ladak niltama school long stream ke thom do arts science lapen commerce lapen pini ki klang high secondary result ta niltum misen posan se che thek lo arts along kadoka ve ladak pen kipidun bang Pharohini ra inko retrok la songbong pen first division ke long bang thongkera pho second bang Pharoi siren erket lapen third troket kadoga ve bang Pharohini ra ke thamatum un chipa ondun lo lapen a percentage sa hisab lang namlo pulote 89.82 90% pule pudam data chok lagi arts a result lo lapen science bang phokep a student atum dak a school pen exam tok dun lo la songbong pen first division ke long bang kora pli second bang kora pli la pen third by ni kadok ve bang phokep ta pass at aposi 100% a result si science long bang ke nuitum peneng chethai kon long lo la pen song tha commerce a stream dolang commerce pen bang kadok ve thokebra ke thom candidate atum exam tok dun lo la songbong bang kritroxi first division longdon lo second division bang thongkebra hini third bang ket kadoga ve bang phokebra sirkebra to chipa undun si 93.65% daga school pen a record bidun long lo asila soteng pen pulote nitum thagam long chuneng ta result hinone niltum stame chuneng pen penenga bang nangki bat result bang ki ong na tu nang bat nitum theglong si nitum ningrong parlo lapen lage kadoga ve nili la pokali teacher kadoga ve tum chapaduk lapen ausomarta misen san chapaduk pik pensi lapen guardian kadoga ve tum cherab dun pen ausomarta phan ka undun apon nili ningrong parlo lapen nang tum birta nang airport nang tum la media atama pansame nili akero pina aningkan bang to niltum la kisung nai bang ke admission kapador ne athema isia class along polote bang sarkar arona teng polote bang thokera pho bang pikiap loposon han lokethan ki joy lapen au somartum tame anutina pantame kelang ponji kelana ponji aphan ke sitame niltum osomar ki chan non pirthe munit ki chan apotsi nitum la ke chok chelo posi nitum chepaduk pen apaita pabat ponda ditila
Sedame isia limit don itum tame non high secondary longs tame arts long ke itum nilitum bang haruinian baksi ponun chaji room ke the long mic pen sinilitum class enangji lapen commerce long ta nitum bang haruisi bake enitum pondeji lapen science long ta ene ke bang phokep bang trokep practical gado ga kam do ko pasi la an pen apar nilitum ponon sidame sit ke hang ke nilitum ke danta ningkan plipolo che theglong sit ke hang ke kai kita bang suri sira bang pharo ke thom bang pharo pli peneng ta bang suri sira pharo ke thom an bak student atom sit nang ke hang high secondary first year apan sila song bong ke nilitum ingwai si nilitum penang an atom pan pon polapen ongdong ta pan ke nilitum pi unelo posan si nilitum aning nang oi tamen nilitum ki pon un eta nilitum aki un eta no kom asona tha class 6 along ta lapusan class 6 along ke sit ke ini ke bang isia class long ke ong nai ta bang phoke section hinia pot bang pharuisi bakse ponunji tame class 6 along ta ningkan wang da bang pharu ke thom an bang atum sit nang ke hang do peneng ta bang pharu ini so se atum sit nang ke hang do lo song bong penil tum pon bom se non bang pharuisi ra phoke bang ba ke class 6 long ta admission pila teaching staff regular ke non amat ke ni tum apai ong parpe non amat teaching staff ke bang thom vet arts along lapen penang ana post ke vacancy do lapen arts lapen commerce tame nitum lage government pen ke deng pon lapusan avelang lage private son si nitum keran ad hoc teacher atum ningkan si pen chikleon ke ana dorma ke long pen chepaduk si lapusan si nitum la class bang e pedobon lapen subject si hini lason jong si avedet pote nitum school a hin bestame teacher hang pon pen nitum lo pathan si nitum osamar pan pe undun class 10 along nitum ningkan kep bag dolon nitum labang so maths lapen science ki thana bang la ve joine nitum ningkan kep bag so selo nitum methang school pen si teacher nitum chohang pon si nitum maths lapen science class 9 class 10 apan nitum lo pathan si metric result itum misen so che thairan athema sontin mar ke nitum sarkar apan choton ding ke nitum somartom phan ke nitum son pasung ning hang he lapen somartom kaya bang nitum ka phalang nui phan ni hang he idunge bang atum an ke koson bidi ban se latum phan loge than long jima la bang nitum non mat ke mor ipon bang non moneng high secondary long bang pharu ke thamra thom kep bak a candidate ni nitum long pen doji arts science lapen commerce parum pen bang pharu ke thamra thom keban bak atum non final tok non atum class and bom no atum phan non form fill up si atum phan ko final exam ke to ye phan atum phan pache sik bom la sona thang se metric longs tame bang pharu si so se candidate non amat class 10 charlie bom no lapen moneng class 10 ke lije tum tame bang pharu si ra trok keban bang do lapen labang so school long total enrollment la ke bang pharu suri sira pharupli alom alam si ningkan wang ta dobo